Sala prensa kotuk ya. Prensa kotuk ya. Background, sin, sin. Mas di'ak hela karik tan background, Jimmy, Jimmy. Background memang la sai duni, tanba bele hamriik. Background, background. Background ele. Bele, bele, background. La, la, la. Hetan, hetan. Hetan. Hetan, hetan. Oke. Komandante João, bá fali kotuk, bá fali be. Sin, ne'e be. Ne'e mak di'ak. Ya. Komandante. Hateke mai ida rua, ida rua tolu, ida rua, ida rua tolu, ida rua, ida rua tolu, ida rua. Obrigadu. Uluk nanain, ha'u hanesan prezidente júri, mós ha'u ekipa júri, inspektór jerál hanesan ekipa de júri, i mós xefe departamentu pesoál hanesan ekipa de júri, nune'e mós husi koordenadór husi gabinete nian, señora Fátima, ho tan mós ho nia ekipa tomak, vise-prezidente señór Thomas Aquino, ne'ebé maka oras daudaun ho ekipa tomak ami hotu ne'e, atu publika ba juventude sira hotu, povu Timor-Leste sira hotu, katak ohin, dia 4 de agosto de 2025, atu anunsia ba públiku katak rekrutamentu ba Polísia Nasionál Timor-Leste komesa aban dia 5, loke ona ba públiku. Liuliu ba joven sira ne'ebé maka orsida ninia rekizitu sira-ne'e sei lee sai husi portavós BNT, ekipa de júri nian. Ne'ebé maka iha orsida sira sei fó sai ba públiku para atu hatene oinsá maka preparasaun joven sira-nian para atu hatama dokumentus, depois ninia kritériu saida maka atu presiza, orsida sei fó sai ba públiku hotu, liuliu ba joven sira hotu para atu bele akompaña ida-ne'e. Iha ninia fatin rejistu sei ba kada munisípiu hotu, ba inklui RAEOA, i mós ba Ataúro nian. Iha Dili ita halo ba iha fatin rua, ida iha Komandu Munisípiu Dili, ida iha fatin ida-ne'e, iha Sentru Formasaun de Polísia nian. Fatin ida-ne'e komesa aban ona, sira bele mai foti formuláriu. Joven sira ne'ebé maka hakarak duni atu sai polísia, entaun aban ne'e hakbesik an ba komandu munisípiu sira, no fatin hirak ne'ebé maka orsida sei publika husi ita-nia portavós sei ko'alia sai, para ema hotu-hotu bele tuir ida-ne'e. Husu ba maluk sira ne'ebé maka hakarak atu sai kandidatu ba iha polísia, dixiplina nafatin, tantu ba iha kada munisípiu sira, hatene katak ami sira ne'ebé ne'e hatene katak ema barak sei bá hamriik iha ne'ebá para atu simu formuláriu, maibé husu ba ita-boot sira para atu mantein dixiplina nafatin, tempu ba ita-boot sira para atu bele sufisiente para ita-boot sira bele simu formuláriu sira-ne'e. Ida-ne'e maka avizu sira ne'ebé maka ami fó sai, i komesa agora publika sai ona katak rekrutamentu ba Polísia Nasionál Timor-Leste ba períodu 2025 ba hahú, no komesa aban bele halo rejistu. Tempu tuirmai, ha'u entrega ba iha portavós PNTL para atu fó sai, portavós rekrutamentu nian, júri nian, atu fó sai ba públiku saida maka joven sira para atu prepara an para atu bele tuir rekrutamentu ida-ne'e. Tempu fatin ha'u entrega. Di'ak, obrigadu ba tempu. Anúnsiu públiku. Diploma Ministerial número 17, 2025, de 25 de junho. Regulamentu ba konkursu admisaun públika ba kursu formasaun ba ajente Polísia Nasionál Timor-Leste. Kondisaun admisaun jerál nian. Kondisaun admisaun jerál, mak hanesan tuirmai. Ida, sidadaun Timor-Leste. Rua, domina pelumenus língua ofisiál ida. Tolu, solteiru. Haat, iha kualidade akadémika mínimu 12 anos de escolaridade. Lima, idade tinan 18 to'o 23. To'o iha 31 fulan Dezembru tinan ida-ne'e nian. Neen, aas mínimu metru 1 sentímetru 58 ba kandidatu feto, metru 1 sentímetru 65 ba kandidatu mane. Hitu, iha aptidaun fíziku no mentál rekoñesidu husi ezersísiu knaar polísia nian. Ualu, iha kualidade morál apropriadu no komportamentu síviku ne'ebé permite atu atua no justu, lealdade, integridade no onestidade iha kompetisaun profisionál, hodi hamosu konfiansa no respeitu husi populasaun ba kontribuisaun papél prestíjiu PNTL no instituisaun demokrátika nian. Sia, la hetan ezonerasaun husi instituisaun seluk Estadu nian. 10, la hetan kondenasaun tama iha krime intensionál ruma. 11, hatudu adekuasaun no ezersísiu funsaun polísia nian ne'ebé karakteriza ho la sai arguidu iha kualkér prosesu kriminál ne'ebé la'o hela, no mós la sujeitu ba medida koersivu, akuzasaun formál ka julgamentu ba krime intensionál ho ofensa kriminál ne'ebé bele hetan kastigu liu tinan 3 iha prizaun. 12, disponivel ba knaar iha ne'ebé de'it iha territóriu nasionál, wainhira tuir kompleta ho susesu iha formasaun, kursu formasaun ajente PNTL, tuir nesesidade PNTL nian. Formuláriu aplikasaun. Formuláriu sira mak hanesan tuirmai. Ida, fotografia kór funu mean, dimensaun 3 vezes 4 centímetros, tahan rua. Fotokópia billete identidade, tahan ida. Fotokópia kartaun rejistu eleitorál nian, tahan ida. Fotokópia sertidaun moris RDTL, tahan ida. Fotokópia diploma sekundáriu legaliza hosi Ministériu Edukasaun, tahan ida. Sertidaun rejistu kriminál válidu durante fulan 6. Hitu, kandidatu sira ne'ebé hetan ona julgamentu iha tribunál, fotokópia hosi desizaun tribunál nian. Sia, deklarasaun hosi xefe suku, asina hosi administradór postu administrativu no komandante eskuadra. 10, fotokópia fixa família nian, tahan ida. 11, deklarasaun hosi Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál. 12, fotokópia kartaun identifikasaun pesoál no sertifikadu tama iha PNTL ba kandidatu sira oan hosi inan-aman PNTL, tahan ida. Prepara dokumentu no submete. Prepara dokumentu hahú iha dia 5 to'o dia 29 de agosto 2025. Submete dokumentu sira iha dia 12 de agosto to'o dia 9 de setembro 2025. Fatin submete dokumentus iha 12 komandu munisípiu, RAEOA, Administrasaun Espesiál Ataúro, Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili. Ba kandidatu sira ne'ebé hela iha kapitál Dili, bazeia ba eleitorál no BI ne'ebé iha. Obrigadu. Bele hatene, ba iha atu ajente sira-ne'e karik na'in hira maka atu, ita-boot sira presiza? Presiza kandidatu ne'ebé maka presiza ba rekrutamentu ida-ne'e hamutuk 400. Ne'ebé maka elejivel iha prosesu hotu, ba no remata, presiza 400 mak atu bele tuir formasaun ajente nian. Karik oinsá ho sira ne'ebé mak karik hanesan membru organizasaun, oinsá karik sira tama ne'e, iha mós kritériu ba sira karik? La iha kritériu própriu ba sira ne'ebé maka tama iha grupu sira artes marsiais. Maibé iha, kuandu sira liu ona, sei iha regulamentu internu iha formasaun. Kuandu sira remata ona formasaun, sei iha mós regulamentu ne'ebé própriu ba iha sira ne'ebé mak remata ona formasaun iha Sentru Formasaun da Polísia. Oinsá ho sira ne'ebé mak ho TATO sira-ne'e karik la permite atu. Iha ne'e mak iha lei, iha diploma ne'e hatete klaru kedas, ba sira ne'ebé tatuajen sei la permite atu hola parte iha prosesu ida-ne'e. Karik ho rekrutamentu ida-ne'e katak garante katak sei la mosu irregularidade husi karik hanesan rekomendasaun husi veteranus no mós husi polísia rasik karik ida-ne'e. Ita-boot sira sei garante la akontese karik ho rekrutamentu. Komisaun sei la permite rekomendasaun sira. Hotu-hotu sei tuir prosesu normál. Hotu-hotu hanesan de'it. Tantu polísia nia oan, veteranu nia oan, sé de'it tama iha prosesu ne'e, tenke tuir regras ne'ebé iha. La iha rekomendasaun. Karik oinsá fó oportunidade ba feto ne'e, karik porsentu hira mak ita-boot sira fó oportunidade ba feto? Iha rekizitus ne'ebé mak fó ba kada modalidade. Ida ba iha públiku, 40%, depois ba feto 20%, ba veteranu sira-nia oan ne'e 20%, no mós ba polísia nia oan 20%. Mas sira-ne'e hotu tuir prosesu normál. La'ós tanba polísia nia oan fó prioridade de'it lae. La'ós veteranu nia oan ita fó prioridade lae. Liu hotu prosesu hotu-hotu, selesaun hanesan de'it. Selesaun hanesan de'it. Sé mak iha kapasidade, nia maka iha, bele hola parte iha prosesu ida-ne'e. Ne'ebé la iha diskriminasaun. Oinsá ho ba ofisiál sira karik ho atus ida-ne'e karik. Iha hotu ka lae karik hotu. Ba rekrutamentu ofisiál sira. Ba ofisiál sira seidauk iha. Agora foka ba iha ajente lai. Obrigadu. Oke, obrigadu, Pak.